Ngamanye amaxesha kuba nzima uthi sifumane amagama okanye amazwi esinothi siwatsho kubantwana bethu xa bengakhange benze okuhle. Ngamanye kaloku amaxesha kuba lula into yobana sibabhale phantsi mazwi lawo enkuthazo okanye awothando okanye awombulelo kunokuba siwatsho sibajongile. Udonga lothando lusebenza xa kunje ke mzali. Bhala phantsi nantoni na oyithandayo ngomntwana wakho okanye uzobe umfanekiso ozawuthi ukukhumbuze into ngaloo mntu umbhalela amazwi enkuthazo okanye awothando okanye awombulelo. Ungabhala nantoni na kaloku mzali wam oyithandayo ngaye okanye abalasele kuyo. Umzekelo, ungathi ubalasele ekwenzeni okanye ekuziseni uncumo kusapho lwethu xa lunxunguphele. Okanye ungathi uyintyatyambo, qhubeka uqhakaze. Kaloku mzali, loo miyalezo ungathi uyitshintshatshintshe veki naveki, uyixhome edongeni lakho. Uthi ke xa ufuna uthando nje oluthe chatha, ungayifundela phezulu kaloku loo miyalezo.